Chari. Phai tong phai tong. Sorry, sorry. Tring bisikhung 1433 bisini jotono no kha kaham hamjakmung yapharo chini ADC haphangni wngwi. Chwng taklai norok jotono sai mankha na ADC chwng salsa lelama sal saklaikha 21 tarik. 22 tarik. 22 tarigo chwng tring bisi kwtal hwnwi chwng lelama sal rikha salsa ADC haphangni wngwi mane bon salsa office kachari jotono bon khaikha. Eke chwng taising saka chini Vice President. Vice President MFK Movement for Kokborokni. Eke chwng ADC haphang borokno jeswk mansak MFK no chwng chubawi semano bo chwng ja manmani chubakha, taklai bo chwng je manmani chubakha. Ang ADC haphangni khoroksa adong ba chwng chaitoknai MFK ni samungno chwng rujui de manno. Borok state level ni kaisa program kosto mosto protek bosor borok o chini hukumu mukumu agini chini bubagra rokni lekhamung sara world o atta se calendar tongo, sara prithibi o se atta calendar, aboni bisingo Tiprasa rokni kaisa calendar Tipra bisi, abo wngkha tring. Obono mwthangwi narwknani bagwi 2004 ni simi eko oro bachajak tongo borok joto naidi borok choba khailai phaimani. Hingke obo chini laibuma obono mwthangnani bagwi ADC haphang chwng tabuk kaisa sorkari bon ghosona khaikha. Thinango state level ni program no MFK ni yakni segwi aboni barja chwng ADC haphang eba teibo kotor chini naharmungo chwng abono borokno, borokni o pojano chwng sewi do twlangmano aboni chini chaitokmung tongnai. Karon obo chini hukumu mukumu bai gwdaljak, obono mwthangna nangnai. Obo chini kok kaisingbo sakha, chini Kokborokni kok, Roman script ni kok. Chwng uskango no Delhi o Shiksha Sadan o thangwi ang nijebo chini Maharaja ni loge thangwi chwng Kokborok Roman script bai tamni bagwi CBSE o rwjakya, ang simi Bangla bai gosejak, SCERT tang bagwi hai khe rohorkha, a proshno swngphuru madam chwngno uttor rimaliya, SCERT tamni bagwi ADC no swngwi Kokborok sanai kwbang Tiprasa rokno swngyawi bai khe state government tinta bhasha commission no ni report no deny khaiwi hai khe rohorwi man. Abono twi chwng jokhon kok swngphuru madam ma sakha norok chwng abo review ni bagwi rohornai, even ADC haphang norok bo kaisa chithi swidi, hingke chwng abono central government tei state government ni SCERT no haino hai chwng abono review khai rohornani bagwi koinai hai hinwi sa. Hingke chwng kwbangma samung tangjaknai tongo, o samung rok chini o tring bisikhung ni bisingtwi chini culture, chini hukumu, chini narwai motom, narwai tabo taisingno Assam ni phai tongo, Bangladesh ni phai tongo, chini Kokborok sanai takhuk bukhuk songbai malainani, halok sinilainani, obo 2004 ni simi wngwi phaimani, obono jotoni se tei drug awareness khaijakha, samung kwbangma tabuk paiyakho, kintu hamjaklainani rwngna nangnai, thansa tonglainani nangnai, motom lainani nangnai, obono wngkha taklai tring 1433 bisikhung kwrwngmani jotono kaham tongbaidi, jotono tai taklai jotoni se ang aswk tring bisi palaimani nukmani aswk stall kwbangma aswk khai naithothok khe swnamjak taklai bisini hai nukyakho. Aboni bagwi central ni oro Buisumuni para o Champaknagar ni central ni tring bisi palai thani o, tring palai thani o jotono phaiwi gwdal phainani bagwi, nai phainani bagwi, nuksong naisong tei logesong phainani bagwi jotono thani kobokjao, hambai, khulumbai kha. Chwng to aro 1433 bisi Lamsogwi tinini o food festival tosa chini Tiprasarokni chamung nwngmungno twi kaisa panda. Aboni logibo sudu chamung simi ya chwng, chama bai simi tongya. Chwng chini jati gosti tong chanani, thangwi chanani, bobisot projonmono twi dului tongnani bagwi chini abo dorkar. Aboni bagwi aboni yagulobo chwng drug awareness ba phegwi chawi nwngwi tongnairokno bahai khe chwng surokha khainani, chini generation no surokha khainani abo ekta chini tang bwtang tongo. Hwnkhe chini bishes khlai chwng tring khlaimani to chini sara prithibio atta calendar ni bisingo chini kaisa calendar, Tiprasarokni calendar, Tipra era hwnwi abo chwng sinio. Abo chini Maharaja jotono sai mano, Jujarupha 590 Khristabdo o chenglangmani. Hwnkhe abono chini ek somoyo chini 1960-65 son rogo chini record theke swkamai khibijak. Ebong 70 son, 72 son rogo hwnkha khe chini municipality ni record theke bo swkamai khibijakha. Hwnkhe abono revive khlainani hwnwi ba taisa songchanani hwnwi chwng 2004 ni siming chwng MFK chaitok laijak. Aboni bisingo chwng chini o MFK no siming ya, teibo onnanno songgothon bo omono sohojogita khlai tongo, chini history no, chini culture no revive khlainani hwnwi. Hwnkhe aboni logi chini culture, chini hukumu mukumu abono revive khlainani bo nango. Hwnkhe chini bishes khlai chamung nwngmung, chwng je siri sitini siming bukti jorani chai phai, jemon jotono sai mano chwng gudok chao, awandru chao, chakhwi chao, pengwi chao, hangwi chao, hwnkhe chatang chao, abo hai chini bibhinno chamung nwngmung, sokrang chao, awang bangwi chao, abo hai khlai chini podri pod dal bidal chamung nwngmung tongo. Hwnkhe chwng nugo, ek somoyo chini o chamung nwngmung kisa komornani wng tongkha. Buini kobolo kwlaiwi chwng thok bai o buini chamung, wanjwi chamung ba onnanno jatini chamungno se chwng thokjak laiwi swrwng lai tong laio. Hwnkhe chini chamung bo chwng chini Tipra hani phataro bo sinirnani bagwi, chini culture bo revive wngnani bagwi chwng o food festival chwng songlainai, omo hai chwng songchalai khlailai tonglai uta panda. Hwnkhe omono chini kaisa, aboni ekta important ekta chini ongo. Chwng sudu food festival siming ya, chini tring ni logi chwng teibo khlailai tongo, jeta chini thwngmung, chini je siri sitini chini Tiprasarokni thwngmung, abo bo chwng khlaio, taklai jodio chwng abo khlaijak liya, chini somoi short ni bagwi chwng abo khlai manliya. Chini thwngmung tong le kalnong kamani, durkhung saklaimani, abo hai kheno chini traditional chini games and sports tongo chini Tiprasarokni. Abono bo chwng chini o tring ni o ekta ongo hisabe chwng songwi tonglaio. Hwnkhe tei tamo sanai, tabuk chwng teibo naio chini generation no teibo kuchuk tisanani bagwi chini language no, bishes khlai Kokborok no chini omo twibo chini ekta debate srishti wngwi tongo. Chwng dirgo din dhore chwng omono songram khlai tongo. Chini bishes khlai chini Kokborok no Roman script bai chwng swinani bagwi chwng chaitok lai tongo. Chwng jeta aboni sai 2004 ni sai swkang no abo chini dabi tongmani tabuk bo wngwi tongo, jeta chini school, college, university level rogo chini student rok kintu Roman horok bai swi tongo. Jodio abo chini government, Tripura rajyoni je government rok, borok abono dimot babe chwngno puson khlai tongo, chwng Roman bai phano swidi othoba Bangla bai phano swidi hwnwi chwngno borok saruk rwjak. Kintu abo hai wngnani uchit ya, kaisa language develop wngnani hwnkhe specific, specially ekta chini script chwng selection nangnai, abono adapt khaina nangnai, aboni bagwi chini demand, chini MFK ni torof theke, chwng chini je Kokborok Roman script bai chalu wngthung, abo dudilloman je duita script bai wngnani kok ya, ekta script bai wngkha hwnkhe se chini ratarati chini development wngnai, aboni bagwi chwng sano je Roman script bai wngthung, omono chini sanmung. Sir, Tring bisi kwtal no naisigwi jeta drug awareness eba tei kaisa food festival je panda khaijak tongmani, o panda ni bisingtwi le lukurokno bobo hai message rok rwna muchung? Omo to sudu chwng siming ya, MFK siming ya, oro chwng MFK ni logi chini oro local je celebration committee tongo, aboni yagulo bo chwngno phan rwkha, taklai chwng teibo phan mankha, chini ADC hapang chini tabuk bortoman chini logi tongo EM Komol Kolai borom gwnang, bo chwngno chini government ni, ADC government ni torof theke bo phaijak, chwngno teibo chubachu rwnani bagwi chini je next generation ba youth generation no ba chini sikla chalai rokno chwng bahai khe surokha khainani, aboni bagwi chini teibo kaham kuar khe chwng teibo omo hai program khlainani uchit. Chwng omo kaisa ekta sujug mankha, chikonsa ni bisingtwi chwng program khlainani. Tobe chwng nukha oro tini chini program ni bisingo sei rokom borok gathering wngya, karon chini kaham ni lamao chwng sanani naikha hwnkhe chini je youth festival ari youth je generation borok aswk abono uddog naiya, borok jara addicted wngnai rok borok to phaiyano, tobe phainani uchit. Chwng sana naio chini generation teibo chwng surokha khainani bagwi chini guardian rok, chini youth rok, jara sikhito level tongnai rok, jotono aguk phainai omo hai drug awareness ba bibhinno jagao khlainani bagwi chwng koio, chwngbo chaibo chai tongnai, bobishoto omo hai program ni bisingtwi chwng teibo khlainani chai tongnai. Hwnkhe omo hai chini generation rok omo hai ta wngthung, kaham lamao phaidi, generation develop wngnai, chini surokha wngnai, future chini bright wngnai. Omono kwcharmung. Hambai.